Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos jätkame ruumilise planeerimise lähteülesandega. Olles nüüd põgusalt tutvunud kasutajaliidese põhielementidega ja ka sellega, kuidas seda projekti salvestatakse või kuidas luua uus ettepanek, vaatame korra otsa sellele infole, mis siis veebist, antud juhul tõesti veebiteenusest, on meie piirkonna kohta alla laaditud. No me näeme, ja kes on võib-olla tuttav Tehnikaülikooli hoone kompleksiga, siis võiks siin enam-vähem ära tunda pealt vaates linnulennult, milline see hoone kompleks välja näeb. Kuid mõistagi me paneme tähele ka seda, et need hooned justkui on siin valel kõrgusmärgil või siis vastupidi maapind, mis siis on avatud andmebaasist ja satelliitandmetel põhinev, on justkui valel kõrgusmärgil. Et kui ma vasakut nuppu all hoian ja pööran hiirt ja liigutan hiirt ja vaatan maa alla, siis ma näen, et osad hooned on kohati maa all. Aga see hetkel mind ei kurvasta, sellepärast, et ühel hetkel ma Tallinna linna ruumandmetest võtan siia uued hooned. Juhul kui ma aga töötan mõnes muus piirkonnas ja ruumi andmeid niivisi vabalt kättesaadavad ei ole omavalitsusel, siis tuleb leida teine viis, kuidas hoonete kõrgusmärke ka korrigeerida. Ja seda on võimalik teha ka siin InfraWorks tarkvaras, kui ma näiteks klikin ühel hoonetest, antud juhul siis on valitud terve hoone kompleks ja kasutan siin erinevaid objektipunkte. Ehk siis need 3D sellised sümbolid, need võimaldavad InfraWorks tarkvaras alati mul midagi teha. Kas siis nihutada nurgapunkti või antud juhul see silindriline nool, see võimaldab mul tõsta hoonet näiteks kõrgemaks ja see muudab siis hoone kogu kõrgust. Ja kui ma vaatan seda endiselt maa alla, siis maa-alune osa on endiselt olemas, nii et hetkel ma ei ole justkui hoonet ennast maapinna suhtes tõstnud, vaid puhtalt hoone kõrgust. Ja siin olevad tekstuurid kohendavad automaatselt selle järgi, et kuidas selle hoone fassaadi juures on defineeritud mingi tekstuuri või materjali korduvus. Üldjuhul tehakse seda stiilis, et hoonel on mingi korruse kõrgus ja siis korruse kõrguse baasil sõltuvalt hoone üldkõrgusest jagatakse see tekstuur ära. InfraWorks tarkvaras, kuna ta salvestab kõik automaatselt, siis endiselt on olemas meil ka undo ja redo nupud leitavad siit ülevalt nupupaanilt. Teen vasaku kliki, et see hoone kõrgus tagasi muuta. Täpselt samamoodi saan ma siis teha seda ka teiste hoonete juures. No üldjuhul need hoonete kõrgused on määratud varjude baasil, aga tõsid on, et kõik alati päris ei õnnestu. Sama võib juhtuda ka sellega, et kui kuskil on võib-olla näiteks katuse kuju valesti määratud. Aga paneme ikkagi põhirõhu sellele, et see, mida me siin hetkel näeme, on kontekst. Ja kui meie projekt siis näiteks näeb ette, et võib-olla see ehitada tee antud juhul läheb rekonstrueerimisele, võib-olla siis kahetasandiliseks või tähendab see ringtee konfiguratsiooni muutmist, et siis mul enne kõik on oluline selle vahetuse ümbruses olevad korrektsed hoonete võib-olla kõrgused või siis parendatud kõrgused. Kindlasti ma tean, et siin sõpruse ringi juures näiteks need hooned siin peaks olema oluliselt kõrgemad, kui ma näen seda hetkel, vaatan korra maa alla, ei ole ka maa all nendes suurt midagi rohkemat. Seejärel on mul ka teedevõrgustik siin olemas. Teedevõrgustik tuleb sellest avatud andmebaasist lihtsalt üldstiilina. Alati ta ei pruugi meil näidata korrektseid sõiduradasid, aga jällegi, kes on kursis siin ehitab tee poolega, siis see osa on täitsa hästi õnnestunud, kus siis Nõmme mäest alla tulles on 2 sõidurada ja Nõmme mäkke tõustes on alguses meil 1 sõidurada ja kui ma siis vaatan nüüd teise nurga all, siis ühel hetkel tekib vastupinne olukord. Et mäest alla tuleb 1 sõidurada ja mäest üles läheb 2. Nii et jällegi veel kord konteksti mõttes on meil see asi siin täiesti olemas. Ja sõidude laius muidugi siis ka lähtuvalt lähteandmetest, aga kas see nüüd on täpne ja kas me peame kohe seda muutma hakkama, kui me seda sõiduteed konkreetselt seda sõiduteed ei puuduta, ilmselt ei pruugi. Me näeme siin ka kergliiklusteid ja ka metsateid, mis on enam-vähem sama stiiliga tehtud, aga kõike seda stiile ja asju on võimalik siis muuta. Aerofoto on ka meil ilusti siin all ja muidugi siis aerofoto istub meil alati maapinna mudeli peal.
ja ka sõiduteed on siis loodud just maapinna mudeli peale. Et kui ma zoomin siin lähemal, siis ma näen, et sõiduteel tegelikult on ka siin erinevad komponendid. Seda kõike on võimalik siis infraworksis ka teha, sõltuvalt sõidude tüübist, et tal on näiteks äärekivi komponent. Aga samas ma tahaks ikkagi rõhutada seda, et see ei ole tööprojekti tegemiseks ega ka põhiprojekti tegemiseks mõeldud tarkvara. Praegusel hetkel kindlasti mitte, et see on pigem visualiseerimise tähenduses, et teda oleks mõnus vaadata ja mõnus ja visuaalne ka presenteerida. Nii et hooned, aerofoto, maapinna mudel, sõiduteed, see kõik on siin hetkel siis olemas. Seega järgmine etapp on juba, kus me hakkame otsustama, mis infot on meil parasjagu vaja välja vahetada.